Monitor. Tes 1 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terutama yang kami hormati yaitu Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW Tinggal, dan yang kami hormati Bapak Lurah setempat yang punya kawasan Belimbing, Bapak Lurah Haji Mas Kota yang kami hormati. Juga yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor, Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari grup Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Baiklah para hadirin sekalian, untuk acara yang pertama di malam hari ini kita putarkan lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Badan terselip di kampung orang Bang Adul, asal bisa membawa diri. Buat Bang Adul, Bapak Haji. Bapak Hajat, Bapak RW Tinggal. Kalau ditinggal memang apa rasanya? Kalau ditinggal apa rasanya Bang Adul? Putus benang gampang disambung, putuslah cinta kemana cari. Halo. Baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu versi Selamat Datang. Lagu ini kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW tinggal beserta istri tercintanya. Juga salam hormat untuk Bapak Lurah setempat, Bapak Lurah Haji Maskota. Kami serombongan mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu. Juga teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah, salam hormat juga kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagangnya, semua para pedagang, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul dah. Tertawa aja Bang Ajai. Udah dikirimin Bang Ajai? Udah? Belum. Tenang, PRW-nya lagi sibuk, banyak tetamu. Kumpul. Baru suara kemarin nggak ada. Baiklah, kami putarkan saja dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Selamat mendengarkan. Lagu Jali-Jali Bunga Siantan ini khusus kami kirimkan teruntuk Bang Kumis, rekan kami yang sedang santai. Semoga berkenan di hati Anda. Layang-layang terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kursi, digambar wayang. Layang-layang memang terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kursi, digambar wayang. Ya siapa bilang memang tidak disayang sayang, siapa bilang tidak disayang, siang dan malam terbayang-bayang. Ya jali-jali memang ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, lagu jali-jali. Siapa itu yang nyanyi? Oh, Mak Sawi. Tarik, Mak. Oi, Bapak rapot nona, saya rapoti. Sayang adenya. Ya kalau sudah rapot ruang-ruang. Ya kalau belum dapat memang saya dapetin sayang. Belum dapet saya dapetin. Sudah dapet nona dibuang-buang jalan. Ya jali jantan memang ini lagunya sayang. Jali jantan ini lagunya. Yang matanya jeli memang jauh rumahnya. Tarik nih. Angin barat, gelombang barat, sayang diri saya, menghormati saya tutupi. Buat Bapak Haji sekeluarga. Angin barat, gelombang barat, sayang saya, menghormati saya tutupi. Kami ucapkan terima kasih teruntuk Bapak RW Mala yang telah mengirim bingkisannya. Hasam oi. Hasam boy, dikirim banjir woi. Pulangan dah. Itu udah pulangan. Belum. Besok gua. Halo. Halo, ngalep-ngalepan. Udah kelupaan. Halo. Supir bajai. Jali-jali bunga siantar kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW tinggal. Semoga Bapak RW tinggal sekeluarga diberikan kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Juga kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagang semuanya. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Senang amat ya Bang Yasin ya. Iya. Dasar pengantin baru asik. Dikicerikin aja pulang main. Dikecrekin terus. Mundur 1 juta. Ambil aja, ambil. Mereka memajukan yang bukan diunduh. Ya tuh teruntuk tanggal 17 kata Pak Lurah diundur jadi 18 Agustus 1718 Bang Dodo. Iya. Saya kena ngulangi. Oke, kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga dengan lagu Renggong Buyut. Selamat mendengarkan. Buat Bapak Hajat sekeluarga. Mangga goreng disimpan. Ya, sekarang opo ada yang punya juga dibabat terus. Sekarang udah zamannya Bang Dodo. Iya benar. Yang punya laki juga jadi aja udah sekarang mah. Babat terus. Biarinlah sisanya sisa. Sisa. Tinggal air ya air dah, biarin dah. Dibabat terus sekarang mah. Iya. Baiklah para hadirin sekalian, kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW tinggal sedikit. Semoga sekeluarga diberikan kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Juga teruntuk para penonton sekalian, semoga juga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Apalagi yang dagang Bang Dodo. Iya. Yang dagang supaya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Sisa ya sisa Bang Dodo. Asal jangan lender aja Bang Dodo lah. Iya. Udah rapi sini. Aduh. Baiklah para hadirin sekalian, kami putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul Langkuan. Selamat mendengarkan. Nah, lagu Setambul Langkuan ini khusus dikirim juga teruntuk Bapak Jaya Ganteng. Iya. Lagu ini akan dinyanyikan oleh biduan yang dari Prancis, naik kapal terbang dia. Ya. Semoga berkenan di hati Anda. Buat Bang Jaya Ganteng, buat Bapak Hajat keluarga, banyak orang bergelang tangan, banyak orang bergelang tangan, saya sendiri berjalan kaki. Buat Abang Iqbal, banyak orang dibilang jangan. Saya sendiri senang di hati. Buat Bang Jaya Genteng, banyak orang memang dibilang jangan, banyak orang dibilang jangan. Saya sendiri senang di hati. Air hangat batang berdiri, sudah berdiri saya tupai. Kalau ingat memang rasanya sedih. Percaya sama tukang genang kita. Iya. Buat Bapak Hajat keluarga, tukang gendang semangat. Waduh, benar. Dia mau bunyi cokek sih. Salah ingat rasa-rasanya sedih. Aduh Bang Yasin. Saya mau ngasih saweran kemana ini? Tuh di belakang rame tuh. Kalau sedih sekali ditinggal pulang. Buat Bapak Hajat sekeluarga, layang-layang terbang melayang. Coba jatuh di kursi, di gambar wayang. Siapa bilang memang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Di atas pisang di bawah jantung. Ambil senapan tembak buaya. Dia dicincang memang dihukum gantung. Biar dicincang dihukum gantung. Ada yang digantung mau Bang Amsir. Kalau saya suka mau diapain? Sedih amat. Bapak Nabi minta jai, kunaon tadi campuran. Kapan abi neng tidak minta janji? Kapan abi minta janji? Ari kanaon mah tadi pikiran. Tanda barang tanda hijau. Genteng jaya genteng. Tanda barang tanda hijau. Tukang gendang rokoknya apa itu? Muluk deh. Rokok muluk yang jigo. Sekilila dabaki baki minang aduh saya. Ari lawat lawat nuka edana. Air kecipir ada buahnya layu. Jambula hijau jatuh di tanah. Dipikir-pikir memang jangan terlalu Bang Jaya Genteng. Dipikir-pikir jangan terlalu Bang Jaya Genteng. Kalaulah jodoh masa kemana? Terima kasih buat si Ade yang di belakang. Jatuh di kursi gambar wayang. Ya siapa? Rindit rincang si rindit, rindit rincang Bang Jaya Genteng. Tuh ada di depan tuh. Kalau mata saya melirik, kenapa hati saya tergoncang? Mari hidang-hidang sidai kopi. Hidang-hidang cai kopi, hidang cai nu kagodona. Biarpun hidang abang antir loba nu beuki. Biar hidang loba nu beuki, loba oge nu babogona. Kata saha si Ninik Munding. Kata saha si Ninik Munding disanterkan saputan. Kata saha nanang nu ginding kain. Kata saha nu ginding kain. Kita nyaman batur sorangan. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu Setambu Langkuan kami kirimkan teruntuk Bang Jaya Genteng, juga teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW tinggal, juga teruntuk Bapak Lurah setempat yang punya wilayah, Bapak Lurah Haji Mas Kota. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. 18 Panguta, 18. Ambil. Cek. Bohongan si wok-wok. Kata Agustus mah kebanyakan panggilan dadakan. Diambil-ambil aja. Mana dibelandain lagi. Warung nih, Bos. Mentang-mentang dipanjerin gope. Alhamdulillah. Apalagi saya, mobil semuanya kempes bannya. Mobil bannya muter dari mobil ke belakang pindah ke depan, dari depan pindah lagi mobil yang satu lagi. Ayo pada kempes. Untung menyampe di sini nih. Arti tiga-tiganya kempes. Merapat, Pak Mala. Oke, kali ini kami putarkan saja dengan sebuah lagu Setambul. Lagu Setambul ini khusus kami kirimkan teruntuk Bapak RW Mala dan sahabat saya Bang Kumis yang satu kampung dari Sumatera Utara. Semoga berkenan di hati Anda. Dari Bapak Bandarasan, Bang Jaya Genteng, buat Bapak Hajat sekeluarga, untuk pada tamunya semua, buat orang bling-blingnya juga. Terang bulan terang di kali, wayah timbul bintang kemati. Buat Pamanda Rasa yang punya babakan asli. Terang bulan terang di kali, terang bulan terang di kali, wayah timbul bintang kemati. Saya percaya Bang Iqbal sama lelaki. Buat Bapak Jali berani sumpah. Aduh sayang si takut mati. Kebara banyak dinanya. Kalau bara banyak dinanya, ambil batu tolong duduki. Buat Bang Jaya Genteng sama Darasa. Kalau sampai merah memang siapa namanya? Baju merah siapa namanya? Kenapa tolong unjukin. Buat Bapak Jali, buat Bang Iqbal. Ari-ari Majalengka. Kalau ikan di jalan, Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu dangdut. Kita kembali, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong, kita kembali ke dangdut. Untuk kaula.